Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij Hmoob sawv daws yom. No yuav los qhia rab phom rau peb yom, no yog tais tim 10 ne, tais tim 10 2025 yom. Tais tim 10 2025, thaam no yog thaam carbon yom, thaam carbon 0.42 L yom, no yog kav 50 xees yom, 12 kiaus. Lub kep xiam zoo li no ne yom, kep xiam zoo li no. Rab no yuav muab xa rau ib tug kwv tij na yom, yuav xa rau ib tug kwv tij nyob sab Npauj Keub lawm yom, tab sis yuav los muab review me ntsis yom, rau qhov tias dhos phom nyuaj kawg li, nyuam qhuav dhos tau rab no yuav xa. Tab sis tus kwv tij ntawd nws yuav lub thaam alu yom, nws yuav lub thaam alu, nws tsis yuav lub thaam carbon no. Tais tim 10 2025 mas nws zoo li no ne yom, nej xav nkaj ntsia yom, nws yuav tsis zoo yam li lub qub lawv yuav tom no tom no mus ne yom, lawv yuav tom no, lawv yuav tom hauv no, tom saum no lawv tsis tom ne yom. Cov no mas cub di ntawm cov no mas lawv tom nram qab no tuaj yom, nej saib, lawv tom nram qab no tuaj mas khov heev na, lub qab phom no khov heev na, nws yuav tsis zoo li cov MC Khesom yom, nws khov heev thiab xub tua los nws zoo heev na yom. Npa nham loj ces cov phom no ces npa nham loj ces lub vau xwb yom, yog vau tsis muaj npa nham kiag ces nws tsis muaj qhov piam na yom, cov no tsis muaj qhov piam lawm. Nws qhov piam ces vau xwb, yog tias vau tsis piam ces nws tsis muaj qhov piam lawm, ho yog kav tsis nkhaus ces yeej tsis muaj qhov piam lawm yom. Zoo heev na yom, cov no zoo heev. Cov no tawm tshiab 2025 no txij kiag 2025 los cov phom tais tim 10 yeej zoo nkauj heev na, thiab tua yeej muaj zog thiab raug heev lawm yom. Koob xoo no nws yog qhab naj 4 khu rau 14 yom, nws xum tau na yom. Ho lub sab tom no yog lub pab las xwb yom, pab las. Ib co kuj tsis paub lib yom, tab sis mam qhia rau nej yom, piv txwv tias nej tua lais nyab ne yom, lais nyab yog cov lej no. Nej kab tias qhov pauj nej tua ne nws nyob rau pab mas 100 npaum los 70 80 npaum los yog tias 50 40 ces nej txav qhov no yom, nej txav qhov no los tso lawm teej dawb dawb no ne yom. Kab tias 50 mev nqes los xwb lub no nej txav li no xwb, ces nej mam los xum tom tus lej tom no yom, mas nws thiaj li pom tseeb rau nej na yom. Piv txwv tias nej tua es 20 30 50 mev xwb es nej twb mus ntswj, nej twb mus pab qhov no txog es pua pua no xwb mas lub koob no nws yuav muab heev na yom, nej yuav tsis pom ne yom, nej yuav tsis pom lawm, yuav tsis pom tseeb lawm. Qhia li ntawd yom. Thiab qhia ib co mus maij yom, nej xuj phom nej xuj kom txog ntua ob los no xwb yom, ob los los yog ob los tawm me ntsis no xwb, ces nej tua nej lub vau phom thiaj tsis piam thiab na yom. Nej muab xuj kawg dhau lawm no ces ua rau nej lub vau yuav piam sai thiab na yom, ob hnub ces nej lub vau piam ces nej tua nyuaj thiab ne yom. Nej nas me ntsis no, qhov no nws lock kaij tau yom, thaum koj nta koj lock qhov no, lock laib na yom, nws muaj tus lock. Tus xoom cai kuj noog tau yom, las khas npau npau xwb na yom, las khas no mas yeej kim zog ntawd, hais txog tias dhos carbon nrog rau koob BSA no mas nws kim na, ho yog tias nej dhos thaam alu koob Discovery ces pheej yig na yom. Nej yuav kuv muaj theem mos txwv cov motor cov loj muaj zog no na yom, nej phom zoo, phom tua muaj zog kuv theem cov mos txwv muaj zog rau nej, mos txwv hnyav rau nej na yom. Nrog rau koob xuj yom, koob xuj no yog cov loj cov dub no na yom, cov phab tau. Cov koob xuj me phab tsis laib na yom, phab tsis laib thiab, xuj no mas kuj xuj laib thiab thaum tshiab yom, tab sis qub tuaj ces xuj tsis laib na yom. Kab teeb phom no nws txav tau yom, nws txav tau thiab nws dam duav no dam tau yom. Moj no ntim tau 11 lub yom, ntim tau 11 lub. Nej xoom cai li cas los noog tau na yom. Lub no lub npog koob xoos xwb yom. Nej xoom cai ib hom twg los noog tau, ntawm kuv no kuj tseem muaj ntau ntau hom phom thiab yom. Xoom cai cov twg los kuv mam review ib rab rau nej yom, kuv yuav tsis review ob peb rab ua ke yom, kuv review ib rab ib rab ua ntej. Suav ib rab, ib rab es faj tau rab no thiab, dhos tsis tau, dhos tau mam li muab review rau nej saib yom. Twg xoom cai hu tuaj, las khas rab phom no ces las khas 11 lab txwm na yom, 11 lab txwm tau khop xub diam no kiag yom. Tus las khas no las khas tais tuav na yom. Nej ho nyob deb nyob ze li cas xoom cai cas los ho hu tuaj noog lawv laj iab tau yom. Yog tias cas pes tiag tiag no los sib thov sib pub tua tau na yom, kwv tij Hmoob ib yam xwb, qhia siab dawb paug yom. Li ntawd na, sib ntsib dua.